Гал араион аибашьра ашьҭахьтәи аҭоурых, акәамаҵамақәа жәпакы рызхәыцра аԥсуаа рымҩаҿ. Араҟа имҩаԥысуаз апроцессқәа бзианы идыруеит, експертк иаҳасаб ала ҳиҿцәажәоит Ахра Кәакәасқьыр, бзиала уаабеит. Бзиара шәымаз. Иахьа Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ напхгара азуеит. Аха ҳашьҭахьҟа ҳхынҳәып, 23 шықәса рышьҭахь, 22 шықәса зхыҵуаз астудент, Очамчырантәи Галха актәи ашкол ахь арҵаҩыс усура уцеит. Инаҵшьны исҳәоит, аматематика, ман афизика, абиологиа ашкол аҿы исҭиуеит ҳәа акәым, аԥсуа бызшәа цырҵоит ҳәа зхәыцшьа, зыԥсихологиа иахьагьы иахьынӡахәҭоу иаҳзеилымкаац ауааԥсыра рхәыҷқәа. Иахҵәаны иусҭоит азҵаара, узгеи, ишԥаҟалеи? Ҭабуп азҵаара азыҳәан. 1988 шықәса азыҳәан арра маҵура исыԥхьеит. Арра сыҟан Дихазурка ақыҭа, уажәы Абаа ақыҭа ахьӡуп. Убраҟа сызцәажәоз аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәы иалан ирҳәон, асовет ҳәынҭқарра ахаан аԥсуа бызшәа ҳара изаҳдмырҵоз, ҳара изаҳзымдыруаз, Аԥсны ҳанхоит, ҳаргьы аԥсуа бызшәа ҳдыруазар иабаҳԥырхагаз ҳәа, убри ацәажәарақәа лассы-лассы исаҳауан аҭыԥантәи ауааԥсыра рҟынтәи. Дырҩегьых ақыҭа Гал араион аҿы акәын уахьахысуаз арра маҵзура. Ашықәсқәа иарбан уанахысуаз арра маҵзура? 1992, 2000 шықәсқәа рзыҳәан. Арра маҵура сахысуан, убраҟа исаҳауан аҭыԥантәи ауааԥсыра абри аԥсуа бызшәа ахьрымҵоз ргәы иаланы ишалацәажәоз аҟынтәи, зны-зынла. Дара рхала ицәырыргон уи азҵаара. Ааи, дара рхала ицәырыргон. Ҳанеидтәалоз, ҳанеибабоз, аиҳабыра абиԥарақәа, асовет ҳәынҭқарра ахаан инхоз, арра маҵура зхызгахьаз, убыс рҳәон, аурысшәа ҳҵон, ақырҭшәа ҳҵон, Аԥсны адгьыл ҵакыра аҟны ҳанхон, ҳара аԥсуа бызшәа заҳамҵар акәыз ҳәа абас ҩыза ацәажәарақәа мҩаԥыргон. Убри инамаданы, саргьы зны-зынла сазхәыцлон абри Гал аԥсуа бызшәа рҵара ҭагылазаашьа. Анас арра саналга, Очамчыраҟа аҩныҟа сгьежьит. Ара ҳдырраҭара иахьӡу алагьы хәыҷык иԥшӡамзар ҟалап, аха аҭаацәара салалахьан арра санаҟаз аҟынтәи. Ушьҭа аррантәи сгьежьны санаа, ахәыҷқәа ааӡатәын, ахәыҷы дааӡатәын аҟынтәи Очамчыра аусура салагеит. Аха уа аҳәынҭқарратә усура аҟны, ателехәаԥшра аҟны аус ахьызуаз Очамчыратәи аҿар ркомитет аҟны, нас уи аҭаацәа ныҟәгартә еиԥш иамаз, усҟан ауалафахәы исуаз 200 мааҭ ракәын аҟынтәи, уа аусура саҟәыҵын, Тҟәарчал, Очамчыреи амҩа еихаздо амҩаду аҟны абылтәы аҭира аусура салагеит. Абылтәы аҭира. Абылтәы аҭира аҟны аус зуан. Убраҟа Галантәи аусура, аус уны иаалон еиуеиԥшым амашьынақәа рыла Џьамила Оксанти-иԥҳа Черказиаԥҳаи Аза Михаил-иԥҳа Гәымааи. Урҭ усҟан уа аус руан, Гал аусура иалагахьан. Аза Михаил-иԥҳа аҵарҟәша деиҳабын, Џьамила Оксанти-иԥҳа аԥсуа бызшәа рҵаҩыс аус луан. Убырҭ абжьгара сырҭан. Нас ани уаанӡатәиқәа издыруаз аинформациақәагь еидысхыԥхьаӡалан, исыӡбеит Гал аԥсуа бызшәа рҵаҩыс аусура сцарц азыҳәан. Ну, усҟан аҭагылазаашьа шәарҭан, уи 80-тәи ашықәсқәа ҳнархысит, аха уеизгьы абри уара аусура уаналагаз ашкол ахь уанцаз, Галҟа, иудыруан аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Хымԥада. Ҳәарада, иара 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан уара ухәыҷын, аха Очамчыреи Гали ҩ-шьаҿак роуп ибжьоу аҟынтәи, уа имҩаԥысуаз апроцессқәа, урҭ еиҳарак адиверсантцәа, нас ауаа рацәаны рҭахара ацәгьоурақәа имҩаԥысуаз егьи, урҭ иахьа уаха аҩны иумаҳар ҟаломызт. Убри аҟынтәи аинтерес сымоуп, уара 2002 шықәса рзыҳәан. Усоуми? Ааи, 2002. Арҵаҩра уаналагаз Гал актәи абжьаратә школ аҿы. Ааи. Усҟан рзыӡбахә уҳәаз Аза Гәымаа, Џьамила Черказиаԥҳа, урҭ раԥхьатәи аподвижницацәа, аԥсуа бызшәа Галаа рхәыҷқәа идҳарҵоит ҳәа раԥхьаӡа аусура иалагаз арҵаҩцәа ируаӡәкуп дара, усуми? Ааи. Уара уаннеиз, нас аибашьра 10 шықәса маҷк инаганы ицахьан, аха 10 шықәса цахьан уҳәар ҟалоит, ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Ну, ара ишаҳҳәаз еиԥш, сара Гал снанагеит 1998 шықәса азыҳәан арра санцаз. Аха уа Гал аибашьра нахыс Аибашьра нахыс раԥхьаӡа акәын аҳәаа аҟны аԥсуаа арра неин иангыла, раԥхьаӡа акәны, раԥхьатәи апост еиҳабыс иҟаз саб иакәын, асмена еиҳабыс иара даҟан аҽны, абри цәыббра 30 аҽны Баслахәтәи абаталион аҟны ответственный дежурный ҳәа аҭак зхықәу аҷаԥшьаҩыс абаталион аҟны иҟаз иара иакәын аҟынтәи, раԥхьатәи апост анапхгаҩы ҳәагьы иара иакәын иҟалаз. Убри инаркны, нас, аҭагылазаашьа иҟаз хымԥада са издыруеит, избанзар Баслахәтәи абаталион уа иҟан саб иашьцәа, саб иашьа, саб иаб иашьа иԥацәа, саншьцәа зҳәаз еиԥш, ҳгәыла, ҳазла уа Гал иҟан, хымԥада иаԥмырҟьаӡакәа, шамахамзар, мчыбжьык имҩамсӡацызт, иҷыдоу ҭагылазаашьа ҟаланы, Галантәи џьара угәы узырхьыша жәабжьк мааикәа, ирацәаҩуп Баслахәаа, ҳара ҳгәылацәа, ҳақәла-ҳазла зҳәаз еиԥш, Гал зхы ақәызҵаз аибашьра нахысгьы. Иаҳҳәап, 1998 маитәи хҭысқәа ҳәа ззырҳәо аан, уа ҳгәыла Ҭаҟа Шьылҷкәынгьы дҭахеит, ихәқәазгьы Усҟан арра уцахьазма уара? Усҟан арра сыҟан, ааи. Арра уҟан, 98 шықәса рзы урҭ ахҭысқәа анааҟаз, маи азы. Шьҭа ара ажьырныҳәамза инаркны арра сыҟан 98 шықәса. Убысҟан саб иашьа гәакьагьы еиҵбы дыхәны дыҟан. Нас аҭагылазаашьа иҟаз уа издыруан, уа апартизан рыҟан усҟантәи аамҭа азыҳәан. Абри Гал алатәи азона ҳәа изышьҭоу, нижняя зона ҳәа ззырҳәо, уахь зынӡа ус џьара иӷәӷәоу арбџьармчқәа уцымкәа уныҟәалартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Иара Гал аҩныҵҟагьы, ишыжәдыруа еиԥш, абри сара аусура сахьалагаз ашкол аҿаԥхьаҵәҟьа хәеихагылак змоу аҩн ду амца ркныгьы ирбылит, 98 шықәса азыҳәан аҩныҵҟатәи аусқәа рҟәша грант аршәгала иаихсхьан. Ну, аҭагылазаашьа ус угәы рҭынчны уныҟәартә иҟаӡамызт. Уаха унхар, уаҵәы ашьыжь усурахь узымнеиуа аҭагылазаашьа аныҟаз аамҭақәа ыҟан. Аха убырҭ зегьы усҟан нас, Убри 98 шықәса рзын, маи, еибашьрамзи, нас аибашьра цон, аибашьра цон. Шәара арра маҵзура шәахьахысуаз аҿар еиҳарак уа иахысуаз аԥсуаа ракәызма, насгьы шәара уахь кыр шәаларгалама, мамзаргьы урҭ ахҭысқәа рҿын шәара ишәқьымсӡеит? Уахь, ну, уа иаҟан амилаҭқәа, аԥсацәагьы ыҟан, егьырҭ амилаҭқәагьы ыҟан, хымԥада. Ҳара, нас, абри асолдатцәа, срочная служба ҳәа ззырҳәо, урҭ уахь рацәак ҳаларымгалаӡеит, аха, нас, иаҭаххар, ҳазыхианы ҳтәан, нас, ҳакәша-мыкәша иҟаз ҳдыруан, иҳаҳауан, аха иара ус хаҭалаҵәҟьа уи ҳалахәӡамызт, уа иалахәыз, шамахамзар, арезервистцәа ракәын. Аха, нас, аҭагылазаашьа ҳакәша-мыкәша иҟаз ҳамбози, ахысыбжь, аԥжәабжьы, атҟәацыбжьы зҳәаз еиԥш, уи зегьы, нас, Ну, шәықәра 18-19 шықәса зхыҵуа рхәыцшьа, насгьы рыкәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа шрыдыркыло, аиҳабацәа ишрыдыркыло еиԥшӡам. Хымԥада. Иугәалашәома, шәара ҳәа кыр унырма, мамзаргьы аинтерес иаҳа иузаҵазу? Ашәара ыҟаӡам, агәыхыҭхыҭра ыҟан. Агәыхыҭхыҭра. Ҳаҭаххома, ҳаҭахымхома, ҳаԥсадгьыл ҳзаҟоума ҳәа ҳанеи, ҳара аҿарацәа, аҷкәынцәа ҳанеидтәалаз ҳаилацәажәон. Ҳаргарымашь ҳәа ҳҿы, ҳҷан Ҳрымганда ҳәа шәымхәыци? Мамоу, ҳрымганда зҳәаз ҳәа саӡәгьы дысгәалашәаӡом, зегьы ҳазызхәыцуаз, ҳаргома ҳәа абри ҳҷан хәыҷы еидкыланы ҳтәан, ҳаџьаԥҳаны, нас ҳавтоматқәа, ҳамаҭәақәа иаҳҭаххо ҳәа, вещмешок ҳәа иззышьҭоу, иззырҳәо убырҭ еизганы ҳтәан. Уи ԥышәаран шәара шәзыҳәан, сара нас азҵаара усҭоит ҳәа акәын, абри уҭаацәа ирҳәеи, Галҟа аусура сцоит ҳәа ануҳәа ҳәа, аха уажәшьҭа еилыскааит, арҵаҩра уцаанӡагьы арра маҵзура уахысуан, иаҳа иануадаҩыз аамҭа азыҳәан. Уазыҟаҵан ҩныҵҟала. Дара уҭаацәагь хәыҷык иазыҟаҵазар акәхарын, уахь хәыҷык иашьцылахьан уҟазаара Гал араион аҿы. Сан лҳәеит, Галҟа умцан, ишәарҭоуп лҳәеит, саб уаҭахызар уца иҳәеит. Нас иареи сареи ҩызаҵас ҳаицәажәан, сара Галҟа сцеит. Аиеи. Уаб, Галҟа санцозгьы сара схала иалысхит, арра санцозгьы Галҟа иалысхит. Уара иалухит. Уара иалухит. Избан? Гал иаҳа изуҭаххеи? Убра сыздырам усҟантәи уажәы. Иааигәоуп ҳәа акәзар? Иааигәоуп ҳәа. Мамоу, Очамчыра иаҳа иааигәамзи, Очамчырагьы аан архәҭақәа, аха убрахь абри саб иашьа, саб иашьцәа аӡәыкымкәа-ҩыџьамкәа ҳқыҭа уаа зегьы убрахь ыҟан, убрахь урҭ рааигәара сыҟазар сҭахын саргьы иахьоу. Сара аибашьраангьы саб сиҳәеит сигарц, аха срымгаӡеит, имуӡеит, Мирон Закараиа ҳәа доуп, начальник аштаб аиҳабыс даан, Баслахәтәи абаталион аҟны. Убри имуӡеит акәымзар. Ну, шааухыҵуаз аибашьра анцоз? 12. 12 шықәса, нас аибашьра уцар уҭаххеит. Нас агыршәа здыруан, са саныхәыҷыз аахижьҭеи, нас агырцәа ҳаванхо, ус расҳәеит, арациа анаманас џьара ирҳәоз шәзеиҭазгалоит сҳәеит, аха ирмуӡеит, срымгаӡеит. Рҵаҩыс Гал уаннеи, убысҟан аԥсуа рҵаҩцәа маҷӡамыз? Са саннеи Гал рҵаҩыс, уа аусура далагахьан уажәы актәи абжьара ашкол адиректорс доуп Манана Быхәԥҳа, Лариса Дочиаԥҳа ҳәа аус луан, Гулиа Ҷгәыҭиԥҳа ҳәа, Сақаниаԥҳа аус луан. Аус луан Шьушьаника ҳәа Камкиаԥҳа даан Кәтолтәи, Ларисеи Шьушьаникеи Гулиеи зыхьӡ ҳәо рдунеи рыԥсаххьеит. Уа дыҟан Латариаԥҳа, аус луан Гагида ақыҭаҟны зынӡа ихьшәарҭаз. Ааи, ихьшәарҭаз. Уи уа лара аибашьра ҟалаанӡа аҭаацәа далалахьан, уа дынхоит, уа аус луан. Лашәриаԥҳа аус луан. Нуца Рышԥҳа ҳәа даҟан. Дара зегьы аԥсуа бызшәа акәызма ирҭиуаз? Аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа ракәын. Насгьы Очамчыра араион аҟынтәи акәызма еиҳарак арҵаҩцәа уахь ишнеиз? Егьырҭ араионқәа рҿынтә аӡәыр дуԥылазхьоума? Мап, уажәы иоуп ирацәаны, егьырҭ араионқәа, усҟан Очамчыра араион мацара акәын. Нуца Рышԥҳа ҳәа аус луан ԥҳәыс бырг, даара ԥҳәыс хатәран, Саберио, усҟан уажәы Аберқыҭ, убра ашкол аҟны аус луан, даара пату зқәыз ԥҳәысын. Урҭ рԥышәа зегьы даара исыхәоит сара. Уи Тҟәарчалынтәи дҩеима, мамзаргьы? Уигьы уа ҭаацәа далан. Уа ҭаацәара. Сара санаҿу ашықәсқәа азы лара абас 70 шықәса инеиҳаны дырхысхьан аус анылуаз аԥсуа бызшәа рҵаҩыс. Абарҭ аус руан, абарҭ ашьаҭа зышьҭарҵахьан. Нас сара саннеи, убарҭ рԥышәа схы иархәаны, Џьамила Чарказиаԥҳа ислырҵаз рацәоуп арҵаҩра аҟны. Убырҭ ирыбзоураны сусура мариахеит, искуа-исышьҭуа здыруа, исҳәо-изуа здыруа, алагалара сзымариахеит. Нас хәыҷ-хәыҷла саргьы ԥышәақәак соуан, егьин иахьа акык-ҩбак аӡәы идсырҵартә аҟынӡа снеит ҳәа сгәы иаанагоит зны-зынла схала сантәо. Удыруаз, зны-зынла сазхәыцуеит абри аибашьра ашьҭахь Гал араион аҿы аԥсуа бызшәа дҳарҵоит ҳәа, еиҳарак нас агырцәа роуп уаҟа инхо, агырцәа рхәыҷқәа. Убраҟа инеины акыр шықәса аџьабаа збаз арҵаҩцәа, еиҳаракгьы ари араион аҿы иҟаҳҵаша еилкааны ианҳамамыз, акыр шықәса џьара идеиа ӷәӷәак абраҟа аус зуша ҳәа, егьи аҳәынҭқарра аганахьала, убырҭқәа рзыҳәан даара ҳазлахьысҳаз ала, абри аԥсуа ҳәынҭқарра аполитика Гал араион аҿы раԥхьаӡа иргылан, усшәа сгәы иаанагоит, имҩаԥызгоз убраҟа имшәакәа инеины аԥсуа бызшәа дҳарҵоит ҳәа иаҿыз арҵаҩцәа. Абри апроцесс аҿы, аус аҿы иаԥхьагылоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит убарҭ арҵаҩцәа. Иахьа шаҟаҩы арҵаҩцәа аус руада Гал араион аҿы аԥсуа бызшәа зҭиуа? 40-ҩык инарзынаԥшуа аус руеит иахьатәи аамҭазыҳәан Гал араион аԥсуа бызшәа рҵаҩцәас, шамахамзар, школ цыԥхьаӡа, 18 школ ҳамоуп араион аҟны, шамахамзар, акык-ҩбак школк аҟны, нас аамҭала аԥсуа бызшәа арҵаҩы дыҟамзар акәымзар, нас аӡә хаҵа дцеит, аӡәы аусура даҟәыҵит, даҽа ҭыԥк алихит, абри аҩыза аамҭазыҳәан, абас мызкы-ҩымз еиԥҟьарак ҟамлозар, ашколқәа зегьы аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп. Аԥсуа бызшәа иахьахымсуа школқәа ыҟаӡами Гал араион аҿы? Абас џьара аамҭалак, абас исҳәаз аҭагылазаашьақәа ирхырҟьаны, арҵаҩы дагымзар акәымзар, шамахамзар аԥсуа бызшәа ахьырымҵуа ашколқәа араион аҟны иҳамаӡам. Иара ҵаҟатәи азона ҳәа изышьҭоу ақыҭақәа рҿы зехьынџьара иҟоу? Ҵаҟатәи азона 2005 шықәса рынахыс аҭагылазаашьа ҭышәныртәалан, уахь аметодистцәа ныҟәо, агәаҭарақәа мҩаԥаҳго убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, 2005 шықәса рынахыс. Убри ашкол иалго арҵаҩцәагьы аттестатқәа раҳҭо аҭагылазаашьа ҟаҵан. Уаанӡа, 2005 шықәсанӡа, уа ҵаҟатәи азона аҟны ашколқәа аус зыруаз, уи Галтәи аҵараҟәша, шамахамзар, иаҵанакуа, нас адҵақәа нарыгӡо иҟаӡамызт, уагьы аттестатқәагьы аԥсуа ҳәынҭқарра аҵаҩцәа ашкол иалгаз ирынаҭаӡомызт. Уи аҭагылазаашьа аԥсахын 2005 шықәса рынахыс. Уажәы ашколқәа шаҟа ыҟоу Гал араион? 18. Ну, арҭ азҵаарақәа зысҭаша, нас, араион аҟәша, аҵара аҟәша аиҳабы, Герман аминистр егьи роуп еилыскаауеит, аха уара убасҟак ирацәаны ари араион аҿы аус ухьеит, ашкол аҿы мацара акәымкәа, иара араионтә еизараҿы аус ууан, насгьы иҵегь, иҵегь, иҵегь ирацәоуп уаҟа узлахәыз, иахьагьы узлахәу, убри аҟынтәи дара азҵаарақәа бзианы ишудыруа здыруеит. 18 школ ыҟоуп, да? Ааи, 18 школ. Ҩба ақалақь аҟны иҟоуп, 16 ақыҭа аҟны, ақыҭа школ. Ахәыҷбаҳчақәагь ҳамоуп, ахәыҷбаҳчақәа рҟныгьы ирҵоит аԥсуа бызшәа Гал араион аҟны. Убрагь иӡырҵо арҵаҩцәа ыҟоуп, ааӡаҩцәа ыҟоуп иӡырҵо, ааӡаҩцәа. Аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа хәыҷбаҳчаан инеины аԥсуа бызшәа дырҵо. Угәы ишԥаанаго, 18 школ араион аҿы рныҟәгара мариаӡам. Насгьы аиҳарак абызшәа изларҵои? Аурыс. Аурыс бызшәа. Ақыҭақәа рҿынгьы аурыс бызшәа. Араион зегьы аҵара апроцесс зламҩаԥысуа аурыс бызшәоуп. Аԥсуа бызшәа рҵоит, иҟоуп ашколқәа ақырҭуа бызшәа ахьырҵо. Аиеи, уигьы ексклиузивуп аҵарадырраҿы, сара сгәанала. Изхысҳәаауа убри ауп, иаԥсуа школқәаӡам, ԥсуа школ заҵәыкгьы ҳамаӡам, зегьы урыс школқәоуп, нас. Иахьа аурыс школқәа, аха Аԥсны иарбоу, нас, иҟоу апрограмма ала убас аус руеит анакәха. Иазхәыцтәуп, уи ауп изысҳәо. Схәыцра ахы ахьцо еилукаауазар акәхап, аха 18 школ рныҟәгара усгьы имариаӡам. Акыр шықәса аус ууеит, ухьеит, нас, иууеит ԥшӡала, егьараан макьана иҵегь иҟоуҵаша рацәоуп, аха уԥышәа иахьагьы иуҵанаҳәо џьара идеиа ҿыцқәак ыҟамкәа иаҟам. Уареи сареи уи азҵаара ҳаламцәажәац, аха зны исгәалашәоит, Руслан Кьышьмариа, нас, зны убри ҳаицәажәахьан иареи сареи, убри азҵаара азыҳәан, иарбан уасҳәоит, нас, Виачеслав Иордан, уи араион аҿы зыӡбахә сҳәазар, ҩыџьагьы рџьабаа удыруеит, аибашьра ашьҭахь зегь реиҳа аҭагылазаашьа аныбааԥсыз, дара убра агәараҳәа ус ихагыланы, аԥсуа ҳәынҭқарра иацхраауан, аԥсуа ҳәынҭқарра аполитика мҩаԥырган, убри аҟынтәи исҳәон абри, иауазар, инвестпрограммагьы убырҭқәа рахь џьара иалаҳҵар, аха иалоуҵаанӡа ҳалацәажәар, Гал араион абас еиԥхьытта ашколқәа зегьы рҿы ҳара ишаҳҭаху урҭ изызҳауа абиԥарақәа рааӡара ҳамч ақәымхар ҟалап, ус акәымкәа иаҳҳәап, аинтернат аартызҭгьы, аҳәынҭқарра иазныҟәгозҭгьы убри, ҳара иаҳа издыруада ҳамчқәа еизганы џьарак, концентрациа зуны ҳресурсқәа иҳамаз, убраҟа ҳҳәынҭқарра иашьашәало аҿар рааӡара азыҳәаны, сажәа рацәахеит, еилукааит исҳәар исҭаху, ушԥазыҟоу? Абра Руслан Кьышьмариеи Славик Аҩардани рыхьӡ ахьышәҳәаз иацысҵар сҭахуп даҽа ҩыџьа рыхьӡ, Валера Ламиеи Иура Кәакәасқьыри. Иаша, иаша, ҭабуп. Мамоу, уи сара шәа шәсырҽеит. Мамоу, мамоу, иҭабуп, аиеи. Аџьабаа рацәаны рбахьеит, иара абри шәа шәызҿу азҵаарагьы ахаҵгыларақәа рацәаны иарҭон. Валера Қаҷ-иԥа, ҳҳәап, аҵараҟәша кураторс даман. Иара нас дырҵаҩын, ижәдыруеит нас шәара. Аҭоурых сирҵон. Аҭоурых рҵон аҟынтәи иара ашколқәа зҿлымҳара дызнеиуан, иара ашколқәа арҵаҩцәа рзыҟазаашьа, рызнеишьа ибзианы идыруан азыҟынтәи. Дырҵаҩ дуун иара. Хымԥада. Дырҵаҩ дуун. Иура Кәакәасқьыр араион анапхгара аназиуаз, уигьы азҿлымҳара аиҭон, иаргьы актәи аҵарала дфилологын. Аҟынтәи ҳара, нас, Беслан Арышба Нури-иԥа, Гал араион ахадас даныҟаз, ашколқәа даара ахылаԥшра ду риҭон. Убри аҟынтәи сара исҳәар сылшоит, ҳара ашкол аан аус зуа, шамахамзар, хаҵгылара ҳаман. Аинтернат аӡбахә, абри азҵаара шьҭаҳхит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҩбатәи аҿҳәарахьы данцоз. Ишьҭышәххьан уи азҵаара, да? Гал даннеиз, абри азҵаара ықәҳаргылеит, иқәсыргылазгьы хәыҷык иԥшӡамзар ауп, аха сара соуп. Нас, ишәгәалашәозар, абра аминистрцәа реилатәара азал ду аҟны аҿар данырԥылоз, убри азҵаарагьы убрагьы исҭеит. Убраҟагьы иҟан, да? Агәра сиргеит убысҟан, иара ари азҵаара дахаҵгыланы, абри Гал сара аус ахьызуа, усҟан сара уа сдиректорӡамызт, убри адгьыл ҵакыра иаҵанакуа аҟны аинтернат аҟаҵара азыҳәан. нас уа акадрқәа ҳааҵап. Ну, сара аԥсуа интернат ҳәоуп сшазхәыцуа, аԥсуа интернат. Ԥсуа интернатк уаҟа аныҟәгара иаҳа аҳәынҭқарра ахы иалнаршап уажәы ас. Еилыскааит. Убыс иаҳҳәеит, убра аԥсуа бызшәа иҭырҳәацааны, инарҭбааны ирҵо, нас уа иалгаз аҳәынҭқарра университет иалганы, нас хәыҷы-хәыҷла егьырҭ ашколқәа рахь ҳашьҭуа уахь қыҭацыԥхьаӡа ахәыҷқәа ааганы, иалга-иалганы, идырҵаны, иааӡаны, аҵарадырра рыҭаны, нас иҳаргьежьуа. Уи ашкол адиректорцәа, аҵара аҟәша аиҳабацәа, ашкол аҟны арҵаҩцәа, ақыҭа ахадацәа, ақыҭа аҟны аус зуа аинтеллигенциа ҳәа. Аха нас иҟалаз жәдыруеит, Сергеи Уасил-иԥа иҿҳәара назынамӡахеит. Анаҩс Александр Золотински-иԥа Анқәаб президентс даныҟаз, ари азҵаара еиҭашьҭаҳхит, усҟан сара апарламент депутатс сыҟан, ишәгәалашәозар, инвестпрограмма иаларгаларц азыҳәан, 2015 шықәса азыҳәан инвестпрограмма ҿыц апроект, апрограмма ҟалараны иҟан, убра иаларҵарц ацәажәара ыҟан, Урыстәыла Афедерациа аҟынтәи комиссиа ааны, ашкол иахәаԥшит, ақәшаҳаҭрагьы арҭеит, аха 2014-тәи ахҭысқәа рынахыс уи атема алацәажәара маҷхеит. Иӡит уи атема, нас. Абри аинтернат апроект аӡбахә анышьҭаҳхыз, шәгәаанагара шԥаҟоу ҳәа инҳазҵаа, усҟан Беслан Нур-иԥа Арышба даара ахаҵгылара ду аиҭон, иаргьы гәыцԥыҳәала дашьҭан гәык-ԥсыкала абри аинтернат аҟаҵара. Убри азы аидеиа ҳаман, 18 школ ахьыҟоу аҟынтәи хәҩык-хәҩык ааганы, ахәбатәи акласс инаркны, аԥсуа бызшәа дырҵаны, Аԥсны аҭоурых дырҵаны, Аԥсны агеографиа дырҵаны, ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ихәыцуа, ԥсышәала адунеихәаԥшра иахәаԥшуа, нас аҳәынҭқарратә университет иалырганы, адипломқәа рыманы рыҩныҟа игьежьуа абас ҳгәы иҭан, аха. Абри шәышкол иалго аҵаҩцәа. Шәышкол иалго аҵаҩцәа, макьана мамоу иахьцо акәӡам. Абызшәа абанӡардыруеи? Абызшәа абанӡардыруеи? Ираҳауама? Ирызҳәома, мамзаргьы, шамахамзар, аурыс школқәа рҿы аԥсшәа ахьырҵо ишыҟаҳҵо еиԥш, ажәеинраалақәа дырҳәаны, ҳреигәырӷьаны иалҳаргома? Ишԥаҟоу? Ну, аиаша уҳәозар, шамахамзар, усоуп ишыҟоу. Нас уажәы гала агыруа хәыҷы ԥсышәала аҷҷаҳәа дҳатәалан дцәажәеит ҳәа шәасҳәар, шәаргьы шәызжьеит, саргьы схы зжьеит, ателехәаԥшцәагьы зжьеит ауп иаҵанакуа. Хымԥада ус иҟаӡам, аха иҟоуп ахәыҷқәа, ԥсышәала уаныртәалан, абас изхақәиҭу темала урацәажәаны иуацәажәо ахәыҷқәа ыҟоуп. Убыс Диана ҳәа аӡӷаб дҳаман, Сева Лапов ҳәа аҷкәын дҳаман, нас Какәыбаа ԥҳа дҳаман, Лубилаа ԥҳа дҳаман, ирацәоуп, нас, уажәы 60-ҩык алгозар иаҳҳәап ашкол, абас 10-ҩык, 15-ҩык урадтәалан. Уи аҵара иабзоуроума? Арҵаҩы лусура иабзоуроума? Мамзаргьы џьара руа рҭахы аӡәы нас идирҵома? Мап, мап, уи арҵаҩцәа рџьабаа ауп, арҵаҩцәа рԥышәоуп, арҵаҩцәа ирыбзоуроуп, избанзар, гал шамахамзар аԥсуа бызшәа уаҳаӡом. Аԥсуа бызшәа уаҳаӡом аҟынтәи, ҷыдала арҵаҩцәа ирыбзоуроуп ари аҭагылазаашьа абас ишыҟоу. Иаҳҳәап, уа сара сышкол аҟны Кәартаа ԥҳа Кристина ҳәа аус луеит, лаб аибашьраан дҭахеит, Ҭарашь Кәартаа ҳәа Рекатәи. Фатима Адлеиԥҳа аус луеит, аус луеит Альбина Ӷәынџьиаԥҳа, арҭ 20 шықәса иреиҳаны аԥышәа змоу рҵаҩцәоуп. Аҟынтәи абарҭ ирыбзоураны абас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иаҳа-иаҳа еиӷьхоит есышықәса, хымԥада, избанзар, уашьҭа иара аԥсуа бызшәа, ҳара аусура ҳаналагаз, аԥсуа бызшәа зынӡаск измаҳауаз, иззымдыруаз, анбангьы аԥхьашьа ззымдыруаз ракәызгьы, уашьҭа иаауа ахәыҷқәа, урҭ иауҳашьҭхьаз ирхылҵыз роуп. Урҭ уашьҭа дара рҭаацәагьы иашаны ақәыӷәӷәара аҟаҵашьа дырҵартә еиԥш, аҩны ирыдтәалартә еиԥш, жәак рзеиҭаргартә еиԥш, ҳәоук рзеиҭаргартә еиԥш, аҵакы рзеиҭарҳәартә еиԥш, ҭагылазаашьа ыҟоуп, аҟынтәи аҭагылазаашьа. Ну, интересно, абри аҵаҩ бзиа, уи аҵара зымҵо, нас уи математикагьы иҵаӡом, аҭоурыхгьы иҵаӡом, акагьы иҵаӡом. Аҵаҩ бзиа ашкол иалго шәара шәҿы иахьа аԥсшәа абас ҳанцәажәо, еиликаартә, иаҳартә еиԥш, убри аҩаӡара аҟынӡа дҳазнаагаӡом, да? Ибзианы аҵара зҵо. Ҿырԥшыс даазгар ауеит Артиом Каҷараа. Сара дысҵаҩуп, ҳара аус ахьызуа ашкол далгеит. Иахьа Артиом Каҷараа уи дтәаланы ԥсышәала уи ацәажәаратә ҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри ашкол аҿы ииҵаз алоума? Ааи, уи ашкол аниҵаз афундамент, нас хәыҷы уи, нас иара арахь Аҟәа ауниверситет далгеит, нас арахь аус иуеит, арахь иаҳа ихы ихадкыланы дыҟоуп азыҳәан, нас ирҭбааит иажәа ҳәа, хымԥада. Уи ашкол мацарала аԥсуа бызшәа аҷҷаҳәа ирҵо аҟаҵара цәгьоуп, аиҿцаара ыҟамзар, аицәажәара ыҟамзар, аԥсышәала ихцәажәо уалахәымзар, урылатәамзар, ус ашкол мацарала абызшәа. Уажәы Қырҭтәыла амҩа ушанугьы ақырҭшәа уҵо. Ермантәыла унеиргьы ус акәхап ишыҟоу. Уи сара ирмарианы исҳәоит, аха амҩа ушану ҳәа, ашкол уҭамзаргьы, дара рбызшәа умҵар ада ԥсыхәа амаӡам, есымша уаҳауеит азыҳәан уҵо. Ҳара ҳҿы ашкол парта ҳахатәангьы хԥа ҳәа акәзаргьы ҳзымҵар, ауаҩы хәыҷык хар амамкәа иаҳауа, дхәыҷӡак иакәӡамзаргьы далацәажәо. Урҭ уа ишәҳәаз аҳәынҭқарра дара уи абызшәала ицәажәоит иааҟәымҵӡакәа, адәқьан аҟноума, автобус аанҿасырҭа аҟноума, изҳәаз еиԥш, ауаҩы рҟынтәи. Ҳара ҳҿы иааҳакәыршан абызшәа аҭагылазаашьа ыҟаӡам, ииашоуп. Иаразнак ишьҭыркаауеит. Ҳара ҳҟны хәыҷык аҭагылазаашьа аҽакуп, Гал уҳәозар иаҳагьы ихьанҭоуп егьырҭ араионқәа рҟны. Дара рбызшәоуп иаҳа иуаҳауа, усуми? Агыршәа. Агыршәа уаҳауеит. Ақырҭшәагьы уаҳауам, аурысшәагьы уаҳауам, аԥсшәагьы уаҳауам, агыршәоуп. Ну, дара ақырҭшәа рдыруа, убарҭ аҿар шәара шәышкол иҭоу ақырҭшәа? Цәажәарак аҳасабала, нас, ателехәаԥшра ираҳауеит, егьиуеит, нас, аиҳабацәа акы рҳәозар акәымзар. Маҭәарны ихымсӡо џьаргьы? Ашколқәа рҟны ихысуеит, аха урҭгьы абри аԥсуа бызшәа еиԥшоуп, уи школ амаҭәар аҟны рацәак аграмматика, алитература ҭырҳәацаны иуҵартә еиԥш ус ҭагылазаашьа ыҟаӡам мчыбжьык ахь хынтә. Дара интерес рымоума убригьы? Рацәак ус, уажәы абри, ишԥашәасҳәари, анкьа абри сара аус ахьызуа ашкол аҟны, иаҳҳәап, ақырҭуа бызшәа рҵоит, нас, ҳконституциа иануп, иарбан милаҭзаалакгьы ихатә бызшәа аҵара азин имоуп ҳәа аҟынтәи ҳконституциа ҳара, нас, анормақәа наҳагӡоит, уи сара аус ахьызуа ашкол 1995 шықәса рзыҳәан иаартын, иара иаартын ақырҭуа ашкол аҳасабала. Уа аҵара зегьы қырҭшәала имҩаԥысуан аԥхьа иналагаз. Аха нас, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас иааиз актәи акласс аурысшәахь ииаргеит, нас иааиуаз абас иашьҭагыло, ииаго-ииаго, 2004 шықәса рзыҳәан ақырҭуа классқәа ҳәа изышьҭоу иаужьын, нас уи нахыс аурысшәахь иасит, уаҳа ақырҭуа класс рыдыркылаӡомызт, аҵара апроцесс урысшәала ииасит. Убрахь иаауан ақырҭшәа ҳҵо ҳҭахуп ҳәа. Иахьа, нас, ианааиуагьы ус рҳәоит, исазҳәо иаҳа-иаҳа ирацәахоит, абри ақырҭуа бызшәа аҟынтәи рхы иақәиҭаҳтәыр ауама ҳәа. Ауаҩызагьы аҭагылазаашьа Аҭаацәа. Аҭаацәа. Ирҭахӡам. Изҭаху ыҟоуп, изҭахым дыҟоуп, нас, изҭахым, нас, убыс азҵаара ықәзыргылогьы ыҟоуп. Аҟынтәи аҭагылазаашьа хымԥада аҽаԥсахуеит, уажә кардинально аҽаԥсахит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, аха хәыҷы-хәыҷла аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Аԥсуа бызшәа зҽазыҟазҵо рацәахоит иаҳа-иаҳа. Иаҳҳәап, ашкол нахыс егьырҭ арҵаҩцәа рҟны арепетиторцәа ԥшааны зҽазыҟазҵо ыҟоуп. Арахь Аҟәа аҵара аҭалара зҭаху, ус анхара згәы иҭоу, изҳәаз еиԥш. Ҭагылазаашьа, нас, 20 шықәса уаанӡа ҳашьҭахь иҟаз уахәаԥшуазар, иахьа хымԥада аҭагылазаашьа акырынтә еиӷьуп. Акырынтә еиӷьуп. Абри аметодикатә хеидкыла ишәымоу, убри уеиҳабуп уара араион аҿы абызшәа азыҳәан. Ааи, аԥсуа арҵаҩцәа. Убри иаҭахуп ҳәа, нас, зехьынџьара иҟоуп уҩыза ахеидкылақәа, убри азоума изыҟоу, мамзаргьы убраҟа аԥшьгара ҿыцқәак ыҟан, маана иара, иаҳҳәап, 10 шықәса рыҩныҵҟа, 20 шықәса рыҩныҵҟа абызшәа аҵараҿы иҟоу аԥышәа анализ ҟазҵо, ахәшьара азҭо алкаақәа, убыс еиԥш акыр мҩаԥысуама, мамзаргьы уи шәара шәылшараҿы иҟаму? Аметодхеидкыла иҳамоуп, ааи, хымԥада, уи арҵаҩцәа, аус зуа аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа зегьы аланакуеит уахь. Уи ҳара аԥхьаӡа ҳаналагаз, аметодика ҳәа рацәак егьыҟамызт, абри аибашьра ҟалаанӡа ашәҟәҩеижьқәа аан, ахәбатәи, аабатәи класс ҳәа нҵаны, аԥсуа бызшәа ирҵоз шәҟәык, убри ала акәын узлаҳуаз, уигьы змаз арҵаҩцәа аӡәы ҳакәын, акласс ӷәӷәа аҟны ихыҩлааны ахәыҷқәа идырхыҩлааны, убыс атекст ҳарҵон. Зегь раԥхьаӡа убра аметодхеидкыла напхгаҩыс дыҟан Џьамила Қсент-иԥҳа Чарказиа, сара аусура саналагаз, ҳаизганы иҳалҳәоз убри акәын, нас лара убра шамахамзар зегьы лхәыҷқәа ҳрықәлан, зегь раԥхьаӡа иргыланы шәара, нас шәахьыҟазаалакгьы аԥсуа ихаҿра аашәыԥшуеит, аԥсуа ҳәынҭқарра ахаҿра аашәыԥшуеит, убри аҟынтәи шәхымҩаԥгашьа, шәцәажәашьа, шәгылашьа, шәеилаҳәашьа, шәыкрыфашьа, шәыкрыжәшьа зҳәаз еиԥш, убри Шәацклаԥшла ахәыҷы шәизнеишьа аҟны аԥсуа милаҭи аԥсуа ҳәынҭқарреи ицәымыӷхартә еиԥш дҟашәымҵан, шәара шәыла Аԥсны аҳәынҭқарреи аԥсуааи бзиа ибо дҟашәҵароуп ҳәа абас абжьгарақәа ҳалҭон. Убри акәын зегь раԥхьаӡа зҵаара хаданы ҳаԥхьа иқәгылаз. Нас хәыҷы-хәыҷла Альдона Жьиба, Адгәыр Шьынқәба, егьырҭ зҳәаз еиԥш, ҳҵарауаа еицхырааны ашәҟәы ҿыцқәа рҭыжьра ианалага, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан, нас еиҳа ԥышәа змаз арҵаҩцәа, уи нас ашәҟәы уаҩуп, иаҳҳәап, сара хәыҷык сиашамзаргьы ауеит, сеилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуа хәыҷқәа Аҟәатәи ашкол аҟны аҵара зҵо рзыҳәан, аурыс школқәа рҟны. Аҟәа инхо ахәыҷқәа рзыҳәан, избанзар, нас урҭ аԥсшәа раҳауеит, нас ансомар ателехәаԥшра иазыӡырҩуеит, арадио раҳауеит, аҩны агәыла дцәажәоит, анду дцәажәоит, абду дцәажәоит азыҳәан, хәыҷык уи ашәҟәы ара Аҟәа, Очамчыра азыҳәан хәыҷык имариазар, Галаа рзыҳәан ихьанҭоуп. Убри аҟынтәи нас иаҳа ԥышәа змаз арҵаҩцәа, абри Џьамила Қсент-иԥҳа лҩызцәа, Гәли Сақаниа лҩызцәа, убырҭ дара рԥышәа ҳамарҭон, иҳарҳәон, иацҵатәу, иагырхатәу, ирыԥсыҽтәу, иаҳа азҿлымҳара зҭатәу. Нас иҳаҵарҳәон аконтроль, аметодхеидкыланы иҳарҳәон, иарбан контрольтә ҩтәқәоу, иарбан ҩратә усурақәоу имҩаԥгатәу, шаҟа ажәа аҭаху, ишаҭаху, нас дара аԥышәа иднарбаз. Нас абри аметодхеидкыла имҩаԥнагоит иаарту аурокқәа, графикла арҵаҩцәа ҳаиҭанаиааиуеит. Аҿар акыр шықәса аус анрыдууло, аҵара анадурҵо, нас иахьеи уахеи шәанеибаба иубарҭоуп, убыс аамҭа ласуп абиԥарақәа ршыԥсахра аганахьала. Уажәы сара издыруеит ирацәаны, 30 шықәса зхыҵуа ирҳәо саҳахьеит, 25 шықәса зхыҵуа, ах, дареи ҳареи шаҟа ҳаиԥшымзи ҳәа, иџьаршьо. Ма 25 зхыҵуа, 20 зхыҵуа, 18 зхыҵуагьы џьеишьоит, егьи. Изхысҳәаауа, уара уԥышәа иунарбоит ишәааӡо шәҵаҩцәагьы иахьынӡарҽырыԥсахуа, убри аҟынтәи уажә иаҳҳәап, хәышықәса раԥхьа иалгази, уажәы сынтәа иалгои шәоушьҭымҭацәа, еиԥшуп, ишыҟац иҟоуп, шамахамзар ҳәа шәҳәома, мамзаргьы аҳ, зынӡа ҽакала ихәыцуеит, зынӡа рҽырыԥсахит ҳәа акәу, мамзаргьы урҭ апроцессқәа уаҟа Гал иаҳа ҭынч ицома? 2010 шықәсазы ашкол директорс саныҟарҵа, аԥышәа ду змаз арҵаҩы ус дсызҵааит, шаҟа аамҭа директор угәы иҭои ҳәа. Уи сыздырам ишалҵыз, уи абжьы сазхәыцны, анализ дук ҟаҵаны аҭак ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагом, аха убыс исҿыҵҟьеит. Аҵаҩы уааи ҳәа изҿыҭны дыҩны ддәықәлаанӡа сҳәеит. Аҩбатәи деилыскаауанаҵы сҳәеит. Уи закәи лҳәан, нас иара иҭахрақәа еилыскаауанаҵы, нас аус идызулар сылшоит. Егьи нас уааи ҳәа иасҳәар, дмааикәа дыҩны дцар, уажәшьҭа сшихьымӡо идыруеит, мамзаргьы пату сықәҵара даҟәыҵит. Убри аҟынтәи абранӡа аус зуеит сҳәеит. Убри инамаданы, сара ус ҟасҵоит, есхышықәса ахәбатәи акласс аҟны аурокқәа зго. Ахәбатәи акласс, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аус рыдызулоит. Нас урҭ егьырҭ арҵаҩцәа ирымаданы сара еиҭа ахәбатәи акласс ахь сгьежьуеит, избанзар, еилыскаауеит абри ахәбатәи аклассқәа, анализ рзызуеит. Нас иубарҭои? Хымԥада, рҽырыԥсахуеит, аха абри абас 100%-кгьы рҽырыԥсахит ҳәа узҳәаӡом, амала рҭахқәа хазуп. Рҭахқәа хазуп. Уажәы хәышықәса раԥхьа иаҟаз ахәбатәи акласс ахәыҷы дызлацәажәо атема, дзызҵаауа азҵаарақәа, дзызҿлымҳау азнеирақәа, егьи ахәбатәи, хәышықәсала иааиуа ахәбатәи акласс аҟны уи зынӡа ҽакала дхәыцуеит. Иаҳа материалтә ҵак амоуп идунеихәаԥшышьа. Уажә иааиуа. Уажә иааиуа, иаҳа-иаҳа. Алеишәа аганахьала? Алеишәа аганахьала, шамахамзар урҭ еиԥшуп. Алеишәа аганахьала урҭ рацәак еиҩырго ҳәагьы аҟаӡам. Абри, ҷыдала уҳәозар, аабатәи класс аҟны. Уброуп абри аҷкәынцәа, аиҵбацәа иҽырбара, иҽырбалара ианалаго, убраҟоуп абри апроблема ахьамоу, иара аҽаԥсахӡом. Абри отцы и дети извечная проблема ҳәа рымҳәо, есымшатәи апроблема ҳамоуп, аидҽырбалара, аҷкәынрахь, убри аабатәи аклассгьы ианнеилак убраҟа ижәбарҭоуп, да? Убраҟоуп иахьаҳбарҭоу, зны-зынла ус. Аха ԥаса еиԥш иԥхашьаԥхаҵо иҟоума, мамзаргьы? Мап, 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 мап. Ԥхашьаԥхаҵо иҟаӡами? Анкьа еиԥш аԥхашьарақәагьы шамахамзар ирыдубалаӡом. Ус сҳәеит ари, сыхәмарны зны. Арҵаҩык, аклассмхаҩык абас лҳәеит, ари аҽырбарахь лхы кыдылҵеит, ари аҷкәынгьы аҽырбахь кыдиҵеит лҳәан, абааԥс, иҽырбалааит, Европатәи атрадициақәа ҳзаарымгааит, ус дара еиҽырбалалааит ҳәа лафны ирасҳәеит. Ишԥашәасҳәари, ахәыҷқәа уаанӡа абри сара аусура саналагаз, аурокқәа еилырганы рыҩныҟа изцандаз, убра рыҩны изтәандаз, абри џьара машәырк иақәымшәандаз рхәыҷқәа, џьара бааԥсрак ҟаланы убри аӡеибафара иаламӡындаз ҳәа иҟазгьы, аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы иахьа нас иаҳа абрахь ԥсшьара, аныҟәара, ԥсҭазаара бзиак абара, иаҳҳәап, аекскурсиақәа рахь рцара, абас иаҳа рхы азкны абас рхы мҩаԥыргоит, нас. Ну, аԥсҭазаара иаҳҳәап, Аԥсны инхоит, аха хәыҷык иаркны арезервациаҵас иҟаҳҵарц ҳаҿуижьҭеи акрааҵуеит аҟынтәи. Хәыҷык иаркын, аха абыржә иаҳа иаатушәа убома Аԥсны аганахьала? Абри Галтәи ахәыҷқәа абра иазгәасымҭар иашахаӡом. Индира Владимир-иԥҳа Аҩардан министрс даныҟала нахыс, Галтәи ахәыҷқәа ралархәра иалагеит абри Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа. Олимпиадақәа, аконкурсқәа, аҭҵааратә усурақәа, аушьҭымҭацәа рзыҳәан афилармониа аҟны аиԥыларақәа аныҟарҵоз аҟынтәи, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абри аҭагылазаашьа иахьа Гал араион ахәыҷқәа злахәым шамахамзар Аԥсны акультура аганахьалоума, аҵара аганахьалоума, аспорт аганахьалоума иҟаӡам. Дара абри рхы алархәра ианалага нахыс, ироуит аҩызцәа. Ироуит ақәлацәа, ирдыруа, иззасуа, изацәажәо, издыруеит ахәыҷқәа ирацәаны Галаа рахь ианаауа аанкылара ҳәа. Ҩымш-хымш уа инкылоит, Галаа ахәыҷқәа уахь ианцо ыҟоуп. Иаҳҳәап, абри лара Индира Владимир-иԥҳа аминистрс даныҟаз, Галаа рхы аладырхәуа иалагеит Аиааира ҳәа имҩаԥысуа есышықәсатәи абри арра-патриоттә хәмаррақәа. Уа нас абри аинтернат аҟны имҩаԥысуеит, шамахамзар, ахәыҷқәа уа инхоит, мчыбжьык уа иҟоуп аҟынтәи, убриаҟара еилаҵәоит, инеиԥырҵуа, рылаӷырӡқәа ҭыҳәҳәа, аԥсшәа еибыҳәан, игәыдеибаҳәалан еиԥырҵуеит. Нас убырҭ еиҩызцәахоит, дара нас еибадыруеит, нас телефонла, ҭелла еигәныҩны, Пицунда аԥхынра аусура иныҟәоит, Гагра аԥхынра аусура иныҟәоит, ахәыҷқәа 10, 11 класс аантәи аҟынтәи аҭагылазаашьа рҽаԥсахуеит. Хәыҷы-хәыҷла аиҩызара, абзиабабара, пату ақәҵара. Насгьы Аԥсны иатәыла уаҩны рхы рбаларц азыҳәан, абас еиԥш иҟоу аинтеграциа иадҳәалоу апроцессқәа цозароуп. Аинтеграциа елементуп, хымԥада. Аинтеграциа елементуп. Аиеи, нас иара ашкол аҿы еиҳа абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа, уи зҵаара хәыҷык ииашамзар ҟалоит, угәы иалсыр ҟалоит, нас абаҩхатәра ахәыҷқәа зегьы ирылахап. Хымԥада. Аиеи, аха абаҩхатәра иарбан баҩхатәра досу илоу аилкаара уи мариам, аха ус анцәа данишо ахәыҷы, нас џьара акы баҩхатәрак имоукәа ҟалаӡом, аха еиҳарак аҟыбаҩ ҷыда зманы абри улаԥш иҵашәаны иааџьоушьаша ахәыҷқәа шаҟа абаҩхатәра рымоузеи, шаҟа зегьы иреиԥшымзеи, анцәа абри ишԥарылеиҵеи ҳәа зуҳәаша, убыс иџьоушьаша аӡәык-ҩыџьак адамзаргьы уԥылахьоума? Абра лыӡбахә сҳәеит, аӡӷаб Какубааԥҳа Нино ҳәа. Ашәа лҳәон, дкәашон, хәба ҳәа аҵара лҵон, дҭыхуан, атеатртә, актиортә ҷыдарақәа лылан, аспортгьы лхы алалырхәуан. Нас дызҿи уажәы? Уи ҵара дҭалан, далган, уажәы менеджерс ус луеит, ара Аԥсны дыҟаӡам. Урыстәылаҟа дцама, мамзаргьы дара рҳәынҭқаррахь уахь дцо? Мо, Европа дыҟоуп. Европа дыҟоуп. Европа дыҟоуп. Убри дыҟан, нас убри нахыс иҵегь ыҟоуп. Шамахамзар, Гал ашкол аҟны ахәыҷқәа 1600-ҩык ахәыҷқәа аҵара ахьҭоу аҟынтәи, 300-ҩык еиҳабыратә классқәа рҟны аҵара зҵо роуп. 200-ҩык ахәыҷқәа акы иаҿым дыҟаӡам. Мана дҭыхуеит, мана акәашара рхы алахәуп, мана аспорт иалахәуп. Абри ишәаҳахьазар акәхап, Урыстәыла дыҟоуп, дчемпионхахьеит аӡхы иақәиҭу ақәԥара азыҳәан. Анри Кречи ҳәа, Анри Речи ҳәа дыҟоуп. Убригь ҳара ҳашкол дааӡамҭоуп. Иҳамоуп, нас, ижәдыруеит уажәы, Артиом Каҷарауа ҳәа зыхьӡ сҳәоз актәи, Аԥсны зҵаара актәи апроект алахәыла, уажәы аҩбатәи алахәыла Лола Ҟалбаиа ҳәа иҟоу, Ираклиа Џьумутиа. Аха реиҳараҩык, иаҳҳәап, уара ушкол иалго ахәыҷқәа реиҳараҩык, урҭ есышықәса иоушәыжьуеи? Мҩас илырхуеи? Уа араион аҿы иаангылома, Аҟәаҟа иаауама, мамзаргьы Қырҭтәылаҟа ицома? Иаҳҳәап, 60-ҩык ашкол иалгозар, бжьаратәла 55, 60-ҩык алго шықәсык, уажә сынтәа имаҷуп, амала сынтәа 40-ҩык роуп иалго, ҩ-класск роуп иҳамоу, аҟынтәи ашкол аҵара иацызҵо, иаҳҳәап, 50% роуп. 50% аҵара иацырҵоит. Иабацырҵо? Иоуп Урыстәылаҟа ицо. Иҟоуп. Урыстәылагьы ицома? Ааи, Урыстәыла ицоуп, иаҳҳәап, лимитла иҭалақәогьы ҳамоуп. Иҟоуп Қырҭтәылаҟа ицо, иҟоуп Европа иҭало, иҟоуп. Уажәы документс имоу иалго хәыҷы шәара шәҿын, аттестат ишәҭо? Аттестат иаҳҭоит. Уаҳа? Атәылауаҩ шәҟәы змоу, нас атәылауаҩ шәҟәы имоуп усгьы, атәылауаҩ шәҟәы змам, анхаразы азин изҭо ашәҟәы, убри инақәыршәаны аттестат хаҳарҭәаауеит. Аи, аха ус иҟоу ахәыҷы Урыстәылаҟа дызцаӡом. Ус иҟоу Урыстәылаҟа дызцаӡом. 40% ракәзар, аҵара иацызҵо, егьырҭ злагои? Иҟоуп Галтәи аколлеџь иҭало. Гал гуманитартә коллеџь ҳамоуп, нас уа еиуеиԥшым азанааҭқәа ауп, иаҳҳәап, алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа ахьазыҟарҵо ыҟоуп, афатә ҟаҵаҩцәа ахьазыҟарҵо ыҟоуп, електрикцәа ахьазыҟарҵо ыҟоуп, уахь иҭало ыҟоуп. Иҟоуп ара Аҟәатәи акультпросвет училишье иҭало, иҟоуп Аҟәатәи аколлеџьқәа ирҭало, СОИ иҭало ыҟоуп, аҳәынҭқарратә университет иҭало ыҟоуп. Егьырҭ, нас, иаанхаз, мана сынтәа ицаӡом, мана ҳаԥхьаҟа рҽазыҟарҵоит, мамзаргьы зынӡа иҭалаӡом. Аҟынтәи уажәы ашкол иалго аӷьырак зегьы Қарҭ ицеит, мамзаргьы Европа ицеит ҳәагьы узҳәаӡом. Иҭало шамахамзар рхыԥхьаӡара еиҟароуп, арахь иаауеи уахь ицои шамахамзар рхыԥхьаӡара еиҟароуп. Еиҟароуп, да. Даҽа моментк, уажәы ушкол аҿы 650-ҩык аҵара рҵоит аҵаҩцәа, ашкол дууп, жәаҳәарада, уажәы Аҟәа ақалақь аҿы иугозар, ашкол дуқәа ҳәа иԥхьаӡо, 10-тәи ашкол, 4-тәи ашкол, уаҟа уи нас 1000-ҩык, шьҭа иреиҳазар ҟалап, ари абжьарак астатистика сазымҵаац, аха Аҟәагьы иҟоуп ашколқәа, 600-ҩык ахьҭам, акырӡа еиҵаны аҵаҩцәа ахьрымоу. Шәышколқәа, уара утәы аҩбатәи ашкол, егьи актәи ашкол, уаҟагьы ирацәаҩны иҟоуп аҵаҩцәа, излеилыскаауала. Аха тенденциас иубои, есышықәса рхыԥхьаӡара иагхо? 2014 шықәса рзыҳәан сышкол аҟны 917-ҩык аҵара рҵон. Максималла ахәыҷқәа аҵара анырҵо, зегьы иреиҳау ахыԥхьаӡара, 917-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵон 2014 шықәса рзыҳәан. Изыхҟьо ҳәа шәазхәыцхьоума? Иубарҭои? Иуадаҩуп аҳәара, жәаҳәарада, изыхҟьо. Изыхҟьо иуадаҩӡам, изыхҟьо сиздыруеит, изыхҟьо абри 2014 шықәса рзыҳәан атәылауаҩ шәҟәы рымыхра инамаданы, нас уашьҭа ара ҳара ҳанхара, уи аҵак амаӡам ҳәа зыцыԥхьаӡаз рацәахеит. Иқәҵыз ҟалеит, ицаз ҟалеит, ицаз ҟалеит, аиеи. Ирацәахеит. Ҳара ҳҟны, нас абра иазгәасҭар сҭахуп амиграциа. Ҳара абри уажәы сара сышкол аҟны аҵара зҵо 650-ҩык рҟынтә ирацәоуп ақыҭа школқәа, ақыҭақәа рҟынтә иааны аҵара зҵо. Иаҳҳәап, Уақәымынтә ирацәоуп, Чхәарҭалынтә ирацәоуп, Ҵарчантә ирацәоуп, Кохора ҳәа ззырҳәо ақыҭаҟынтәи, актәи Галынтә иааны ирацәоуп. Ну, есыҽны убри ақыҭақәа рҟынтә иныҟәома дара, иаазгои, атранспортс иҟои? Ну, рҭаацәа рахь ахәыҷқәа аҵара рҵонаҵы аамҭала ииасыз ыҟоуп, арахь зынӡа аҩны аахәан Галҟа ииасыз ыҟоуп. Иаҳҳәап, 60-ҩык ахәыҷқәа инарзынаԥшуа, Реԥынтәи, Реԥ ақыҭа аҟны ашкол ыҟаӡам азыҳәан, ҳара ҳашкол ахь автобус иаанагот. Уи изы аҭагылазаашьақәа ыҟоуп аҟынтәи. Ақыҭа аҟынтәи ақалақь ахь амиграциатә процессқәа, уи ақыҭагьы ианыԥшуеит, жәаҳәарада. Хымԥада, ақыҭа рҟны хҩык, ԥшьҩык, хәҩык ахәыҷқәа ахьтәоу ауп, ҩыџьа ахьыҟоу ыҟоуп. Аԥсуаа рымҩаҿ ҳаҟоуп, анаҩстәи ахәҭахьы ҳаиасуеит. Гала Самырзаҟанаа рыхцәажәара иацысҵоит, амала даҽа зҵаарақәак сымоуп уара ушҟа. Игәоуҭо сыздыруам, нас аамҭа ԥыҭк цеит, егьит, убри изахьоу аҭҵаара ҳалагаҵәҟьар иаҳдыруеит, аха иахьа ицо алхрақәа рҿын, уи алхрақәа ҳрылацәажәаӡом уареи сареи уажәы азыҳәан, ус еиԥш иҟоуп ателехәаԥшраҿы аполитика. Сара алхра ҭыԥ хада 25-тәи ахантәаҩы сыҟоуп, аҟынтәи аинформациа шәысҭар ауеит, агитациа ааҵра сгәы иҭаӡам. Сара сызҵаарц исҭаху убриоуп, игәоуҭазар, иахьа иара алхратә кампаниаҿы Галтәи атематика маҷуп. Имаҷуп аума, сара исмаҳаӡац, иҟаӡам, шамахамзар. Ну, ишыжәдыруа еиԥш, 2014 шықәса рзыҳәан апарламент ақәҵара иаднакылаз инамаданы Гал араион инхо изакәандамлара ирыҭоуп атәылауаҩ шәҟәы ҳәа иԥхьаӡаны, уи нас ижәдыруаз иаҳдыруоуп, ааи, иаҳдыруп, атәылауаҩ шәҟәқәа рымахын. Анаҩс, ишыжәдыруа еиԥш, хәышықәса уажәы иҟоу аҳәынҭқарра анапхгара акәымкәа, ҽа политикатә хырхарҭа аԥхгара аҟан Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны, иахьа Гал абжьы азҭо, абжьыҭара азин змоу аӷьырак убри анапхгара аныҟаз рхаан атәылауаҩра зҭаз роуп абжьы азҭо азыҳәан акәхап атемагьы змаҷу. Ну, иаҳҳәап, акандидатцәа иқәгылоу рышҟа азҵаарақәагьы аҭира иаҟәыҵит уи азыҳәан. Даргьы ахьықәгылоу, абригьы сгәы иҭоуп, абри араион аҿы абас иҟаҵатәуп, абас избоит ҳәа аӡәгьы далацәажәаӡом. Атема аинтерес ацәыӡит. Иара араион ҭоурыхла мацара акәымкәан еилкаауп, Самырзаҟан Аԥсны ҭоурыхла иахәҭакуп, аха иахьатәи аԥсҭазаараҿы инхо ауааԥсырагьы Аԥсны ҳахәҭакуп, абра иқәынхо ажәлар ҳрыхәҭакуп ҳәа рыԥхьаӡартә еиԥш, убыс ихәыцуа иҟаларц азыҳәаны ашьаҿақәа уаҩы идыруазароуп аҳәынҭқарратә политика ахьыҟоу, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, иахьа, уаҵәы ҳабанеиуа, хәышықәса, 10 шықәса, уҩыза аԥхьаӡарагьы ыҟам, анализгьы ыҟам, 30 шықәса цеит, дызусҭзаалакгьы аӡәгьы, аха исзымдыруа программак аҟазар? 2014 шықәса рынахыс Гал еиҿкаан Мырзаҟантәи аԥсуаа ҳәа хьӡыс измаз аиҿкаара, убри иалахәылацәан шьҭрала, ҭоурыхла иаԥсуаау. Иаҳҳәап, Зыхәба иақәа ҳәа иҟоу, Быҭәба иақәа ҳәа иҟоу, Ҭенгиз Инал-иԥа ҳәа дыҟоуп, убри напхгара азиуан аԥхьа. Нас Едичер Зыхәба, сымҩашьозар, уигьы напхгара азиуан аамҭак азыҳәан. Убри аус анауаз, иахьа атәылауаҩра змоу Гал араион аҟны аиӷьараҩык убри аиҿкаара аҟынтәи алоуп атәылауаҩра шроуз, рмилаҭ ахь игьежьны, рмилаҭ еиҭашьақәыргылан. Ишьақәдыргылам, иаԥсуаауп ҳәа ишьақәдырӷәӷәама? Паспорт рымоуп, адокумент рымоуп, ишыԥсуаала, иаԥсуаауп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны атәылауаҩра шәҟәы роуит. Ну, асқьа апарламент иаднакылаз ақәҵарагьы уи акыр ианыԥшуама абри апроцесс? Уи макьана аусура иаламгаӡац, уажәы ааигәа апарламент иаднакылаз ақәҵара, уажәы ааигәа снапы ахьы исоуит ашәҟәы, абни, сымҩашьозар, ԥсуа жәлақәоуп ҭоурыхла ҳәа ишьақәнаргылаз асиа. Нас шьҭа милаҭ архынҳәра, милаҭ ахь ахынҳәра азин змоу ажәлақәа. Уи апроцессгьы, хымԥада, Гал араион аинтеграциа азура, Гал араион инхо ауааԥсыра рхьышьҭрахь аргьежьра азыҳәан даара хра злоу усны иҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ну, изҭаху рацәоума, абри ҳҳәоит, аха иҟоуп, иҟоуп, агәаран иқәгылангьы иаҳбом ҳәагьы зҳәогьы саҳауеит аполитикцәа рҟынтәи. 2002 шықәса рзын исҭахуп ҳәа зҳәоз иаҳа ирацәазма? Сымбаӡацызт. Аа, иҟаӡамызт. Иаҳҳәап, ажәантәи исҳәо. Иҟаӡамызт, аҳа. Иахьа 100-к ирҳәозар, уигьы ус иҟанамҵеи, нас, ус аамҭа ҳнамырбеи. Иҟазар 100-к амала. Иахьа, иоуп, иахьа 100-к ауп, уаҵәы 1000-ҩык ҟалоит. Насгьы ҳара проблемас иҳауз, сара сахьынӡахәаԥшуа, сара сандепутатызгьы сҳәахьан, Сталини Бериеи рхаан уахык ала зегь ршәҟәы рыԥсахит. Ҳара апроцесс абри, шԥасҳәари, иҳаруадаҩит, иҳарцәгьеит, юрист знеила ирцәгьан, ируадаҩны абри ргәы хҳаршәеит, усшәагьы уажәы ишыҟоу азакәанла, ишаҟаз. Ауаҩы, нас иаҳҳәап, Зыхәбаиа, Буҭбаиа, уажәы нас жәлак алкааны сҳәар сҭахӡам, аԥсуа ҳәа иҽааиҵарц азыҳәан, амилаҭ ашьақәыргылара азин змоу атәылауаҩ иоуп. Ашәҟәқәа, адокументқәа еиқәыршәаны, апаспорт шьҭихыроуп ақырҭуа ҳәа. Нас убри адокументқәа ҿыц деиҭахықәланы еизганы, иҵегь даҽа ҩба-хԥа шәҟәы нацҵаны, иганы имилаҭ шьақәыргыланы апаспорт иԥсахроуп. Гала араион аҟны атәылауаҩра шәҟәы уоурц азыҳәаны ашкол уанҭаз асправка, аттестат, 95 шықәса инаркны 99 шықәсанӡа ара ушыҟаз зыршаҳаҭуа адокумент укызароуп. Уа ирацәоуп апроцесс иацу. Ари знык уахысны аҩынтә аиҭахысра имариам усуп. Иҟоуп иара аинтеллигенциа аҟынгьы изыԥхьаӡо урҭ иабанӡаԥсыуаау ҳәа, ус зҳәогьы ыҟоуп. Зны аамҭак азын ихҭаскит сара убри араион ауааԥсыра, гәык-ԥсык алоуп ишыхҭаскыз еилкаауп. Исҭахын, нас, абра аԥсуа жәлақәа змоу, изыриашарц зҭаху, уи азҵаара акәымзаргьы, иаҳҳәап, дара рынхашьа, рынҵышьа, иахьатәи аамҭа ишазхәыцуагьы аҟынтәи иаҳа иӡыраҳгап аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳәа сзыдҵаалаз даара ирацәоуп, насгьы сара сымч анақәымха, Гал ибзианы издыруа, аус зухьоу, сызмыҳәац ҳәа аӡә дыҟам, уара аӡә дысзышәыԥшаа, ицәажәаша сҳәан, зегьы инықәгьежьын мап ркуеит. Ирҭахӡам ателехәаԥшраҿы анеира, уи Инал-иԥа ҳәа узҿу ахаҵагьы сиацәажәон сара, аҭел алаха, шамахамзар симырцәажәаӡеит, ажурналистцәа срацәажәаӡом сара, иҳәан, мап икит. Абарҭ изыцәшәои? Синдром Сигәуа ҳәа сашьҭоуп. Да? Сара. Убри аҭагылазаашьа. Ну, Сигәуа уи аамҭа цәгьа далаӡеит, аха уажәы иаҳа даҽа аамҭа амам, ишыԥсыц иԥшуам анаҟа, рыхдырра инханы иоуп абри Сигәуа абас иҭагылазаашьа. Ашәара рызнажьма? Ашәара рызнажьны иҟоуп, уи ԥыҭҩык исарҳәахьеит. Абри змилаҭ ашьақәыргылара зҭаху ҳәа анышәҳәа, абра аамҭа шәсызгоит, аха икьаҿу аҭоурых иҭасҳәап. Џьумка Кәакәасқьыр ҳәа дынхон актәи Гал. Ус сааицҳаит зны, абри Ахра Кәакәасқьыр ҳәа иҟоу Гал аус зуа дысзааиаат, аамҭа имазар дызбар сҭахуп ҳәа. Снеит, иара иҷкәынцәа Урыстәыла иаҟан, иҷкәынцәагьы аан иҟан. Ус иҳәеит, иԥҳәыс леиҳәеит, бнеины, иҳәеит, астол ирхиеит аишәа. Чеиџьыка. Шьҭа ԥыҭк аамҭа цахьан, амни ашәҟәы, иҳәеит, амни иҟоу сзааг, иҳәан, иааигеит аиразы ршаҳаҭга. Абас 30, 30-тәи ашықәсқәа раан иоуз. Иаартны сахәаԥшын, иангьы иабгьы ихьӡануп, иангьы аԥсуа, иабгьы аԥсуа, иаргьы аԥсуа ҳәа дануп аршаҳаҭга аҟны. Ижәытәын уҩыза аршаҳаҭга ахаан исымбаӡацызт уҩыза. Нас апаспорт аниоуаз 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, дахьнеиз апаспорт иасоуан Гал, ианирба, абри асвидетельство о рождении ҳәа иаразы аршаҳаҭга, иааимхын иԥижәан амусор. Иарбан шықәсоу ианԥыржәаз? 50-тәи ашықәсқәа. 50-тәи, аҳа. Амусор аниун иҭаиԥсан, дцан, ашәҟәы ақырҭуа ҳәа изылыҩааит Кәакәасқьыр, ақырҭуа ҳәа даниҵеит. Нас иҳәеит, абри, иҳәеит, иалшозар, иҳәеит, абри сыԥсҭазаара зегьы абри акәын сызхәыцуаз, аԥсуа ҳәа сызну, шьҭа сыԥсрагьы рацәак ихарам, сыԥсаанӡа аԥсуа ҳәа сызну, саби сани раҳаҭыр аҟынтәи ашәҟәы сзааӡа, иҳәеит, абри сшашьҭаз дыԥсит исзыҟамҵаӡакәа. Избанзар, форма номер 1 аҟны ақырҭуа ҳәа дануп рҳәеит, акгьы ҳзааӡаӡом рҳәеит. Абри аҭоурых са сызхысхьоу. Иахьа Гал анапхгара русураҿы иналукааша ҳәа акрыҟоума? Ус исҳәо, иналукааша ҳәа. Иаҳа Агха имаӡам, акагь ҟазымҵо. Ак ҟазҵо, агхак имамкәа ҟаларым. Абри зусҭа удыруа, аӡәы игәы ҟазҵап ҳәа акәӡам, аха иара иахьа иахагылоу анапхгараҿы иҟоу Константин Ԥлиел есышықәса амчра ҳәа иҳамоу адырраҭараҿы данаҳҵо, шықәсык аҩныҵҟала иҟаҵоугьы ҳәа убырҭқәа дрылацәажәо ианиҳәогьы, абри ауаа изыӡырҩыз, иахьӡузеи, асҟакгьы ҳиқәгәыӷӡомызт ҳәа, ибзырӡы рҳәо иалагеит. Убри азыҳәан шлымҳара зуҭои? Зегь раԥхьаӡа иргыланы ицәажәара бзиоуп, ауаа дырзааигәоуп, дыркӡам, илшо, имчқәа, иара инапынҵақәа инаҭои, ифинанстә лшарақәа инарықәыршәаны иҟаиҵо рацәоуп ақалақь ахаҿсахьа аԥсахра азыҳәан. Узызнеиз азҵаара ӡбашьа амазар, хымԥада, имыӡбакәа инижьӡом. Аԥсуа культура Гала араион аҿы Мырзаҟанаа рҿы даҽа ԥсҭазаарак аиузшәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иааџьоушьаратәы иҟоуп уа имҩаԥысуа акультуратә процессқәа. Иаҳбоит рашәаҳәара, рыкәашара, Аԥсны анҭыҵ ицартә даргьы анцәа иџьшьаны аҭагылазаашьа роуеит, иахьцогьы рнапы ҭацәны иаауам, аԥхьахәқәа рыман, Аԥсны ӡырыргогьы убас иҟоуп аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, даараӡа ҳгәы аздууп убри аус. Убри аҟынтәи ишԥаҟалеи дара Самырзаҟанаа, егьырҭ араионқәа рҟны аҵкысгьы абри иаҳа ихҭаркызшәа аԥсуа шәақәа, аԥсуа кәашарақәа, убри аҩыза аинтерес изыхҟьеи? Абра саналагаз исҳәеит. Даҽа альтернативак рымамкәоума, ишԥаҟалеи? Мамоу, абра саналагаз исҳәеит лыхьӡ Шьушьаника Камкиаԥҳа ҳәа. Шьушьаника Камкиаԥҳа ашәаҳәа, абри аԥсуа бызшәа рҵаҩрадагьы лара аԥсуа милаҭ шәақәа лҳәон, ачамгәыр лырҳәон. Лара ашколтәи актәигьы аҩбатәи ашкол аҟныгьы ахор рҵаҩысгьы дыҟан. Убри ала иалагеит аԥсуа шәақәа рҳәара. Лара арахьынтә инеиз лоума? Кәтолынтәи днеит. Кәтолынтәи днеит. Нас Бесик Џьумутиа Михаил, школк аҟны Михаил аус иуан, егьи ашкол аҟны лара Шьушьаника Камкиаԥҳа даан. Аҩбатәи ашкол аҟны Шьушьаника Камкиаԥҳа даан, актәи ашкол аҟны Бесик Џьумутиа. Ахәыҷқәа хәыҷы-хәыҷла, нас уа, нас Аза Михаил-ԥҳа Гәымаа лыдҵала ашкол хәыҷқәа рыбжьара аолимпиада мҩаԥган абри акультура аганахьала. Уаҟа ашәа рҳәон аԥсуа милаҭшәа, агыруа милаҭшәа, аурыс жәларқәа, афольклор. Нас иҟан акәашарақәа, абас хәыҷы-хәыҷла араион аҟны абри аҭагылазаашьа аҽарҭбаала, нас Беслан Џьумутиа акультурахь аусура, акультуратә ҩнахь аусура диасит, нас уи уа еиҿикааит ансамбль Самырзаҟан ҳәа захьӡу ахәыҷқәа злахәу. Убырҭ иааӡаз роуп зегьы, иахьа Мырзаҟан аҟныгьы иҟоу. Нас убырҭ ахәыҷқәа, Ираклиа Џьумутиа иоума, егьырҭ роума, Нури Кәарҷиа еиҿикаауа амероприатиақәа рхы рыладырхәуан. Нас убыс аҿарацәа еизан ирыӡбеит Мырзаҟан ҳәа уажәы иҟоу аԥсуа милаҭ шәақәеи амузыкақәеи зырҳәо агәыԥ аиҿкаара. Убригьы есышықәсатәи, шықәсылатәи хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ицоз апроцесс ауп изыбзоуроу. Иахьа Гал абас акультура аҭагылазаашьа, уи аџьабаа зызбаз уа ирацәоуп. Иара аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа аԥсуа ашәақәа дырҵон, иаҳҳәап, Беслан Қанҭариа, иара дкәашаҩуп, аамҭазы уигьы нас дацҟаит, Бесик Кобалиа, Даҭо Бераӡе, уа ирацәоуп аус азызуа, рџьабаагьы ушьҭа нас. Ну, иааркьаҿны еидкыланы иаҳҳәозар, абарҭ акультуратә ԥсҭазаара ақалақь аҿы иаҳа аԥсы ҭалан егьин убысшәа иубома аҵыхәтәантәи ашықәсқәа? Ацхыраарагьы амоуп, афинанс цхыраара зегьы арҭо иалагеит, абыржә иаҳҳәап, Ираклиа Џьумутиа еиҿкааны имоу агәыԥ хазы афинанстә цхыраара азырыԥшаан, ауаа лафахәы роуа, егьиуа убыс аус руа убыс иҟоуп. Шьҭа уара хаҭала иузку азҵаарақәа рышҟа ҳаиасуеит, убарҭ азҵаарақәа рыла иахьатәи ҳаиҿцәажәарагьы ҳаркәшоит. Шаҟа шықәса ухыҵуаз аҭаацәара уаналалаз? 19. Арра ушыҟаз аума аҭаацәара ушалалаз? Ааи. Аиеи. Унабыжьхьан, иуӡбеит упроблема, хада, усоума? Мамоу, исзырӡбаз. Арра, мамоу, арра уҟазҭгьы, уи аҭаацәара алаларагьы урҭқәа аиҿкаара мариазма? Уҭаацәа удгылама, иаҳҳәап абас? Уҭаацәа ирҳәеи абас исҭахуп ануҳәа? Ироуҳәама? Ишԥаҟалеи? Вообще, сара сҭаацәа алалара шыҟалаз ари ԥсуала хәыҷык ииашаӡам, аха саб иабду иаб, иабду иаб амаҭацәа мбаӡакәа рдунеи рыԥсахит. Иаргьы убыс ҟалар ҳәа дацәшәаны, абри амаҭа ибара дазыхиаауан азыҳәан. Дарба, уабу? Аи, убри азыҳәан хәыҷык санирццакуазгьы ыҟан. Аха иаргьы уирццакуан. Аа, сара изаацәоуп ҳәа уеимҳәаӡеи ҳәа суазҵаарц акәын. Мамоу, саимҳәаӡеит. Уԥшәма ԥҳәыси уареи шәабеибадыри? Уи саншьа дигәылоуп. Сасра уахьнеиуаз дубама? Саншьеи дареи еигәылацәоуп. Уаншьеи дареи еигәылацәан, убра уахьнеиуаз дубеит. Аиеи, нас иаҳҳәап, абригь сыӡбеит ҳәа уҭаацәа уани уаби роуҳәама иаартны? Сан. А? Уан илоуҳәеит. Сан иласҳәеит. Уан лҿын иаҳа иузымариан уи агәаӷьра. Хымԥада. Ус иаҳа исзымариахеит сан лнаҳәара. Нас илҳәеи? Уаб иасҳәоит, лҳәеит. Ну, лара ишԥаладылкылеи, иџьалшьама? Иџьалымшьазар ҟалап лцәажәашьа. Аха уццакцәоит, уабаццакуа ҳәа аӡәгьы уеимҳәаӡеи шәҭаацәа рҿы? Арра уалгар еиӷьзар ҳәа исызҵааит, уаҳа акгьы рымҳәо. Уара иуҳәеи нас? Сара сзыԥшуам уҳәа. Акгьы умҳәаӡеит, нас дара еилыркааит, еилкаауп, аиеи, еилыркааит. Ԥшьҩык аҭыԥҳацәа ссирқәа рабуп, аха аҵеи дахьумам гәнугома, уанышәама, аиаша, аиаша ҳҳәап. Уи ақәра сахысит. Ушьҭа игәнугаӡа. Иангәнуго ашықәсқәа сырхысит ҳәа сыԥхьаӡо шьҭа. Уԥҳацәа руаӡәк аӡә лами аҭаацәара иалалахьоу, аӡәы аҭаацәара далалахьеит, уабдухеит. Шаҟа шықәса ухыҵуаз уанабдухаз? 44. 44 шықәса. Уаргьы заанаҵ нас аҭаацәара уалалеит, уԥҳа шаҟа лхыҵуаз данцаз? 24. 24. Уи нас илаамҭа, 23. 23. Илаамҭан дцеит. Аха интерес сымоуп, аргама дцама, ишԥаудукылеи? Уажә уара уан илоуҳәеит угәы иҭаз. Лара дышԥацеи? Ларгьы лан илалҳәеит, лан са исалҳәеит. Дышцоз здыруан, аха данцоз аҽныҵәҟьа мап. Аа, усҵәҟьа. Исдырыргьы сҭахӡамызт. Игәнугозма? Мап, мап. Мап, агәынгара игәнызгаӡомызт, нас уажәшьҭа ларгьы дхәыҷӡамызт, аӡӷаб лзыҳәан иаамҭан. Арҭ аԥсуаа зны-зынла ишыҟарҵо еиԥш, иузымдыруашәа ҟауҵар иаҳа иуҭахызма? Мап, издыруан уи сара дышцоз, аха нас аҽныҵәҟьа амш асааҭ нҭкааны адыррагь сҭахӡамызт. Иахьа уара уқәраҿы иҟоу аҭаацәара иаламлац рацәоуп аҷкәынцәа, жәаҳәарада, уара уабдууп. Нас абдура шԥаудукылеи, аиаша? Абри уажәы сшәырҳәақәо рацәоуп. Умаҭа дыӡӷабу, дыҷкәыну? Дыӡӷабуп. Дыӡӷабуп, ааи, дызбалоит, ааи, ааи, ааи. Исымҳәақәо рацәаны исшәырҳәоит иахьа аефир аҟны. Ари ахәыҷы аиҵбы даниз, 40 шықәса схыҵуан, Сурам Џьынџьал ҳәа дыҟоуп, дыжәдыруеит. Дышԥасзымдыруа, ааи. Дыкны амҩаду сышнеиуаз даанкылан, арахь умоҭа лоума иҳәан. Аиеи, дочка, внучка ҳәа иасҳәахьан, сыхәмарны изхысҳәаауа. Саҭарымҵааит. Ухәыҷы аиҵбы шаҟа лхыҵуеи? Хәба далгоит. Аа, хәышықәса. Ааи. Аа, умоҭа шықәсык далгеит, 31 рзыҳәан. Аҳа, шықәсык. Шԥасҳәари? Хәыҷык абдурагьы сазыхиашәа саҟан. Ну, уажә уара ухәыҷгьы дхәыҷыми, нас, еилкаауп, умоҭа. Нас хәыҷык шьҭа уажәшьҭа абдурагьы сазыхианы, сҽазыҟаҵашәа сыҟан абдурагьы. Ахәыҷы, нас, аиҵбы илышьҭанеиуеи? Ушырзыҟоу еиԥшума? Мап. Еиԥшӡам. Мап. Ишԥа, излеиԥшыми? Уи дсасуп. Мызк ахь знык, ҩымз рахь знык даауеит аҟынтәи, дсасуп. Агәыбылра аганахьала? Уи иаҳа сгәы зыбуло ҳәа абас инҭкааны, уи ани хәыҷык уқәра еиҳаны уанабдухо акәхап иаҳа ианазгәоуҭо. Уара макьана иаҳа абҵасоуп нас ухы шубо. Сшабду здыруеит, аха макьана егьырҭ абдуцәа ирҳәо ацәаныррақәа рҟынӡа макьана сымнеиӡац, уи нас хәыҷык ақәрагьы аҭахызар акәхап. Ԥшӡала, уигьы ԥшӡала уи уахьӡап. Иахьа аԥсуа ҭаацәара абри реилатәара шыҟоу уздыруазарц сҭахуп, уажәы нас иаҳа Очамчыра абжьыуаа рҿын, уагьы аҽыԥсахрақәа рацәахашт, аха нас уара сара саҵкьыс иаҳа иубарҭазар ҟалон. Ԥаса сара схаан сҳәап, нас сҿара аныҟаз аамҭазыҳәан, совет аамҭазыҳәан егьи аҭаацәа ахәылбыҽха ҳааилатәаны зегьы ателевизор наҿакны, телербага рҳәоит, аха сара сзын иааигәаӡам уи ажәа. Инаҿакны ателевизор ҳадтәаланы, аиҳабы, еиҵбы зегьы ҳахәаԥшуан, иаҳҳәап, аԥсуа телехәаԥшроума, мамзаргьы џьара фильмк цозма, ателевизор ҳаиднакылон зегьы. Абыржә иахьа ишԥаҟоу, иаҳҳәап, шәара шәҭаацәараҿы, абыржәы ахәылбыҽхаз сааҭ 8 азы аԥсуа телехәаԥшра иҿыцу апрограмма ианалаго, Убри шәеиднакылома, мамзаргьы зегьы досу иуадаҿы ателефон ҭатәоума? Мамоу, досу Аиаша здыруазар сҭахуп, ишыҟоу, иҳарԥшӡеит ҳәа акгьы аҵанаҵом. Досу иуада аҟны дтәаны ҳәа ҳара ҳаниҟаӡам, нас, арыжә ҳара, нас, сара ашкол аҟны аус зуеит, ижәдыруеит. Ахәыҷгьы агәыбжьанытә, ари уажәы аҭаацәа иалоугьы аԥсуа бызшәа дырҵаҩуп, илышьҭан инеиуагьы аԥсуа бызшәа дырҵаҩуп, аӡәы гала аус луеит, аҩыџьагьы аус руан гала ашкол аҟны. Нас уажәы аӡә лоуп иҟоу. Зегь филологцәоуп шәыҩнаҭаҿы. Егьи ахԥатәи агеографиа аҟны аҵара лҵоит, студенткоуп. Ҳаҩны ҳанеизалакгьы, нас ҳара арҵаҩцәа атетрадқәа ҳариашоит, аплан ҳаҩуеит уаҵәтәи урок азыҳәан, мамзаргьы сара, значит, џьара программақәак реиқәыршәарагьы саҿуп. Ателевизор, ателехәаԥшра иахәаԥшуа шамахамзар аиҳабацәа роуп урҭ, сани саби. Ателехәаԥшра иахәаԥшуеит. Акы, нас, ихадароу, акы ҳара ҳахәҭазар, хымԥада, дара ҳлымҳа аҟынӡа иааргоит. Ус аинформациа уажәы ҳара ҳусура шыҟоу ала, ҳаграфик шыҟоу ала, аинтернет аҟны. Интернет аҟынтәи. Телеграм-каналқәа. Аиаша шәасҳәап, аԥсуа телехәаԥшрагьы аҵыхәтәантәи аамҭа ҩба-хԥа шықәса Телеграм-канал аҟны сахьахәаԥшуа, уаанӡа Facebook аҟны сахәаԥшуан, уажәы Телеграм аҟны избоит. Амбициақәа рацәаны измоу аполитик иҳәеит, сара аԥсуа телехәаԥшра сахәаԥшӡом, иҳәеит. Иара аԥсуа телехәаԥшра дахәаԥшӡом. Иԥҳәыс аԥсуа телехәаԥшра дахәаԥшӡом. Ихәыҷқәа аԥсуа ашкол иҭаӡам. Абри иахьцо апроцесс, абри ҳахькылнагогьы, иара сполитикуп ҳәа иԥхьаӡоит, аха сара дполитикӡам ҳәа сыԥхьаӡоит. Абри шәара ишәҳәо азҵаара, ателехәаԥшра еиднакылома ҳәа, саншьа иҭаацәа аҟны иаҳҳәап, ахәылбыҽха ақыҭа аҟны инхоит Река, арыра-хәыршәахә еилырганы, уи саргьы саналахәу ирацәоуп, нас уахь саннеиуа егьиуа, ахәылбыҽха аԥсуа телехәаԥшра наҿакны итәаны ҭаацәашәала ажәабжьқәа ирыхәаԥшуеит. Аԥсуа политикара угәы иҭазар, аԥсуа политика уадҳәалоуԥхьаӡозар, хымԥада, аԥсуа телехәаԥшрагьы уахәаԥшыроуп, аԥсуа телехәаԥшра иаҳәогьы удыруазароуп, ицәажәогьы ииҳәаз уаҳауазароуп. Сара, хымԥада, џьара изыхәҭоу аинформациа, хымԥада, сахәаԥшуеит. Иахьа аефир аҟны ишцо, иаша-иаша ицо аефир аҟны исымбаргьы, иԥшааны сазыӡырҩуеит. Политик ииҳәаз, ҵарауаҩык ииҳәаз, акультура усзуҩ ииҳәаз, са издыруазарц азыҳәан. Уи иудыруазароуп, хымԥада. Иудыруазароуп. Уи иара ателевизор аҿакны уахәаԥшыр ҟалоит, иара аҿамкӡакәагьы интернет аҟынтә, аҭел аҟынтә иахьуҭаху, аха иара ахаҭа имҩаԥысуа убраҟа ицо аинформациа уагәылагылазароуп. Сара иахьатәи шәефир иахьа самыхәаԥшыргьы, шамахамзар уаҵәы акәзаргьы усгьы сахәаԥшуеит, Facebook аҟноума, Instagram аҟноума, Telegram аҟноума, хымԥада уи са самыхәаԥшыкәа, сара аԥсуа телехәаԥшра ианарбаз, здырра сыхәҭоу ҳәа исзымдыруа ҳәа шамахамзаргьы ыҟаӡам. Егьи, аԥсуа политикра уҭахызар, хымԥада удыруазароуп, уахәаԥшуазароуп, аԥсуа бызшәагьы уаҳауазароуп, аԥсуа бызшәагьы уҳәозароуп, ухәыҷқәагьы, сара сгәанала, аԥсуа бызшәа рдыруазароуп, аԥсуара рылаӡазароуп. Жәлар реизараҿы депутатс уҟан. Убри адепутатра нас иарбан Ахәбатәи ааԥхьара. Ахәбатәи ааԥхьараҿы, аиеи. Убри иунаҭаз, нас дырҩегьых ашкол ахь уеиҭааит, ашкол аҟынтәи уагьымцаӡеит уара, излаздыруа ала, усуми? Аиеи, уҟан аҟынтәи. Абри убратәи усура иунаҭаз. Уара ус уԥсҭазаараҿы есымша издыруеит, уаб Виачеслав Кәыкәыскьыр есымша нас ауаажәларратә ԥсҭазаара, аполитикатә ԥсҭазаара далахәуп. Уаргьы убра уивагылан, убраҟоуп сара иаҳҳәап уахьыздырызгьы егьа. Аха убри адепутатра иунаҭеи уԥсҭазаараҿы, усураҿы, ухәыцшьаҿы, уеизҳараҿы, инаҵшьны иазгәоуҭаша иарбану? Депутатра иснарбаз убриоуп, ауаҩы ииҳәои, игәы иҭои, иҟаиҵои шамахамзар ишеиқәымшәо. Насгьы Убри убасҟан еилукааит, усуми? Хымԥада. Насгьы избеит, иаҳҳәап, иахьа ауаҩы ицәажәара, уаҵәы аҭагылазаашьа ҷыда ҟаланы, адырҩаҽны ихымҩаԥгашьа, ачарҳәарра, аиҩызареи ачарҳәареи шьаҿабжак шрыбжьо. Ауаҩра аганахьала ашкол дуӡӡа уахысит ҳәа уԥхьаӡома, апарламент аҿы уахьнеиз? Ауаҩра аганахьала, даже апрофессионализмрагьы акәым, именно ауаҩра аганахьала. Сара афилологра аҵара анысҵоз, ашкол ауниверситет аҟны ԥсихологиа ҳахысит. Аха уаҵкыс уаҩы ҩышықәса ҳахысуан, ҩышықәса исҵаз аҵкыс мызкы, ҩымз рыла уи ԥсихологиа аҟны апарламент иснарбаз еиҳа еиҳауп. Иунарҵаз рацәоуп. Иснарҵаз еиҳа ирацәоуп. Аиеи, аԥсҭазаара иаҳагьы ишуадаҩыз иузаанартит. Егьыс насгьы еиҭаизбаз убриоуп, апарламент аҟны иагьа угәҭакқәа гәык-ԥсыкала уҭахызаргьы, убарҭ уара егьа имариоушәа унарбозаргьы, рыӡбаран уаннеилак, зынӡа ишымариамгьы убригь снарбеит. Иаҳҳәап, аҿырԥшыцәа иааугозар, нас иахьа уажәраанӡагьы иҳамаӡам аҵарадырра иазку азакәан. Аиеи. Сара убри убрахь снеиаанӡа убысшәа сгәы иабон, абри абыржәгьы ишԥарыдрымкылац ҳәа. Аиеи, хымԥада. Убри убра снеир, сара убри хәышықәса рыла, убри азакәан, убри акы акәзаргьы, ман убри рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟасҵоит ҳәа сгәы иаанагон, аха уигь сзыҟамҵеит. Иуадаҩзаап. Иуадаҩзаап. Нас Москва РАНХиГС ҳәа изышьҭоу академиаҿы магистратура уалгеит, изуҭаххеи, уигьы ирымҳәо иалоугеи? Александр Золотинский-иԥа Анқәаб тәыла хадас даныҟаз, апроект адгылара аиҭеит, апарламентаризм, ауаҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан, РАНХиГС аҟны кафедра парламентаризма и межпарламентской деятельности ҳәа изышьҭоу аҟны, аҵара ацҵара агәаҳәара змоу, убри ацҵара Адепутатцәа рзыҳәаны. Адепутатцәа, идепутатцәамгьы. Аиеи, аҳа. Ус уаҟа, нас, уа иаҳҵоз, иҳазхысуаз амаҭәарқәа рацәан, алхра, избирательный кодекс, алхратә кодекс, адунеи жәларбжьаратәи апарламент аиҿцаара, ашьапыргылашьа. Сара хаҭала магистртә усура изҩуаз атәыла ахадара апарламент аҿаԥхьа аҭакԥхықәра. Ответственность правительства перед парламентом. Зынӡа иактуалтәуп иара. Уажәы иактуалтәуп, ааи. Убри сара, нас, еиҿсырԥшуан Аԥсны аҳәынҭқарра, современные тенденции в сравнении с абхазским парламентаризмом. Ус анакәха, уажәы аконституциатә реформа ҳәа ҳазлацәажәо ари абжьаарак убри уадгылома? Сзыдгыло ыҟоуп, сзыдгыламгьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, сара убысҟан ианысҵо, аусура анысҩуаз, еиҿсырԥшуан Италиатәи апарламент, Германиатәи апарламент, аурыс Госдума, Урыстәылатәи Госдума, Аԥсны апарламенти реиԥшымзаара, правительство, абри атәыла анапхгара, аминистрцәа реилазаара аҭакԥхықәра ирымоу апарламент аҿаԥхьа. Изысҭаххеи, исзахеит сдунеихәаԥшышьа сырҭбаарц, апарламент аҟны аус зуазар, егьырҭ апарламент аусушьақәа, ашьақәгылашьа, алхшьа, азнеишьа здыруазарц, иснаҭазгьы рацәоуп. Уа ирацәаны ҳархысит амаҭәарқәа, уажәы ара зегь рылацәажәара салагар аамҭа згоит. Зегь раҳа ихадароу са сзыҳәан, убра иалызгаз, иара убри аҵара ахьысҵоз аҳәынҭқарра иамоу, Аԥснахьы иамаз знеишьа. Абарҭқәа зегьы-зегьы урнысны, дырҩегьых ашкол ахь. Ушкол ахь ухынҳәит. Избан? Избан абри? Ашкол аҟны сыԥсы сшьоит аус анызуа. Ашкол аҵара процесс санаҿу. Уара иутәыҵәҟьа иароума? 22 шықәса, 23 шықәса сыԥсҭазаара адысҳәалазар, арҵаҩра сара истәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Уаҳа сылшом, сгәы ԥҵәеит, абрантәи сықәҵоит ҳәа зныкыр иуҳәахьоума? Иҟан аамҭақәа. Ҳусура аӡәгьы иҭахымызшәа сгәы ианабоз. Аха уи сааҭбжак иреиҳаны нас еиҭа саналагалакгьы, аҵара апроцесс, апланқәа, уаҵәтәи аурокқәа, расписание, аихшанҵа, амшынҵақәа, иаарту аурокқәа, акласстә сааҭқәа, сурок, сыԥсуа бызшәа дырҵара. Ҳәарада, уи иара уи ашкол ахь абзиабара анцәа иулеиҵазаргьы акәхап, аха уи адагьы ашьцыларагьы ыҟоуп, ауаҩы иус даналага уамак игәы зҭамзаргьы, далашьцылан даныҟалогьы ҟалоит. Сара аҿыцрақәа шамаха шықәсык ахь ҩба-хԥа ҿыц аналасымгало ыҟаӡам. Еиуеиԥшым, аспорт аганахьалоума, арҵара апроцесс аганахьалоума, ааӡара апроцесс аганахьалоума, бзиа избоит аекспериментқәа рыҟаҵара. Аҵарадырраҿы аҳәса роуп еиҳарак иҟоу, ахацәа даара имаҷуп. Уара ушкол аҿы иҟоума ахацәа? Иҟоума? 20-25-ҩык инарзынаԥшуа. Шамахамзар, ара Аҟәа ашколқәа рҿы уи аҩыза аҭагылазаашьа Афизика арҵаҩы дхаҵоуп, аҭоурых арҵаҩы дхаҵоуп, аурыс бызшәа алитература рҵаҩы дхаҵоуп, иҟоуп, ахацәа ыҟоуп ашкол. Аҵыхәтәантәи азҵаара, аԥсуаа рымҩаҿ иахьа, уара угәанала, уаазхәыцны иҳауҳәар сҭахуп, аԥсуаа ҳамҩаҿы ихадоу азҵаара, ихадаҵәҟьоу, иаԥхьаргылатәу азҵаара иарбану иахьазы? Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа азакәан инеибеиԥшны аус ауа зегьы рзыҳәан, лахә-лахәы еиҿаԥшуа ажәлар акәымкәа, знапы еикәыршаны еицынхо, аџьабаа еицызбо аҭагылазаашьа аҟаҵара. Зегьы рзыҳәан азакәан еиԥшны. Џьоукы, дзусҭазаалакгьы уажәы иалкааны исҳәом, сара ари аҳәынҭқарраҟны слахьынҵа сԥеиԥш лашаны избаӡом ҳәа дазымхәыцуа, абра сынхар сҭахуп, абра схәыҷқәа рааӡара абра исҭахуп, смоҭацәа реизҳара абра исҭахуп ҳәа ззырҳәо аҳәынҭқарра аҟаҵара. Аԥсуаа Гал араион инхо, сара Гал 25 шықәса ус, 25 шықәса сыԥсҭазаара Гал иадысҳәалахьеит аҟынтәи, исҭахуп Гал инхо аԥсуаа рхьышьҭрахь игьежьны иаԥсуааны ҳмилаҭ аизырҳара амҩа иныло аҟаҵара. Иҭабуп даараӡа, абас иҟан иахьа аԥсуаа рымҩа, ари амҩаҿы ҳара дҳақәшәеит, ҳаиҿцәажәеит Галтәи ажәатәи абжьаратә школ адиректор Ахра Кәакәасқьыр. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп. Ҽазнынӡа.